لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Dio baco Quran ni, Allah, hati dio getar. Nok royak tu pelik, sedak, Allah. Dio pehe. Dio tanyo adik dio, Fatimah, Muhammad duk mano lah ni? Ni hari nok masuk Isle nok royak tu. Dio tanyo doh. Ha ni Al-Quran nok royak tu. Fatimah, mano Muhammad duk mano lah ni? Adik dio royak, Muhammad duk di rumoh Al-Arqam ibnu Abi Al-Arqam. Muhammad duk di rumoh Al-Arqam ibnu Abi Al-Arqam. Yang ni pusat dakwah Nabi kito. Nabi kito dio ambik rumoh ni sebagai pusat dakwah. Rumoh ni duk tengoh kapung. Rumoh ni yak berderu, dio duk tengoh. Geno Nabi ambik rumoh tu tu? Kerano Nabi tok rumoh ni, apo panggil, pusat dakwah dio. Rumoh Al-Arqam ibnu Abi Al-Arqam. Nabi nok bersorak gapo tete ugamo, mari sini lah. Nabi nok bersorak gapo tete dakwah, di sini lah. Kerano gapo? Kalu ore masuk, musyrikin masuk, puok-puok luar tu ake mari royak ke Nabi kito, mato gelak Nabi kito belako. Muhammad, ore tu masuk. Muhammad, Abu Jahal mari. Muhammad, dio tu mari. Tu nok royak tu Nabi kito ambik situ. Kerano rumoh duk tengoh kapung. Ha, Umar buat adik dio kato di rumoh Al-Arqam ibnu Abi Arqam. Dio kena. Ambik pede dio galah ke belake. Tubik luar rumoh dio, ambik kudo dio selalu locak, cuk. Pecuk, prok, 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 prok. Sapa rumoh Abu Arqam. Sapa tepak tu. Dio tambak kudo dio, turun masuk jale nyok, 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 nyok. Dio tinggi. Nabi tengoh duk bersorak denge sahabat. Tengoh duk bersorak. Bulak wak wong bulak. Nabi duk kecek tete dakwah. Mace mano dakwah puok kito ni? Tambah tak ado berkembe mano dakwah kito ni, nok cari jale maso mano pulok. Duk bersorak Nabi kito denge paro-paro sahabat. Dale duk bersorak tengoh siap ni, sahabat gi tengok. Gi tengok pak Umar tengoh duk mari nyok, nyok, nyok. Ga bangun selalu mek pede buko peraing. Ya Rasulullah, Umar, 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 Umar. Takut ko Umar, Allah. Bangun habih sahabat-sahabat. Bangun buko pede habih, takut Umar gomo Nabi kito. Kalu Umar tu gomo Nabi, demo nok tikeh doh. Ha nok royak tu. Nabi duk cakap, Nabi kato, "Duduk, duduk. Duduk, ha, duduk, duduk, duduk. Umar mari buke nok pere nge kito tu. Umar mari yak ado kijo." Yak Nabi kato. Oi, tok cayo. Tok cayo, bangun yak seri. Pege pede. Umar Muhammad, Umar, Umar, ya Rasulullah, Umar, ya Rasulullah. Nabi kato, kena doh, aku tahu doh Umar. Duduk ah Umar, duduk, duduk, duduk. Hei, Umar, Rasulullah, Umar. Tok harap ko Umar ni, takut ko Umar. Sapa tengok tu. Ha, tu. Bo Umar jale nyok, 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 pede atah belake ni. Ho, sepo samurai, polu on doh. Tu royak tu. Nyok, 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 Allah, jale kasa. Mari sapa dape Nabi kito. Bo mari sapa dape Nabi kito. Bo sapa dape Nabi kito, Nabi kito jengok. Apo ni, mato Nabi lenggok lah. Nabi bangun diri. Nabi bangun diri, Nabi tengok, apo ni, mato Umar. Umar bo tengok mato pak, pak. Tunduk. Nabi reti doh kato Umar patoh doh. Oh, somo-somo mato kerah, weh, gedebe. Oh, mato dio kade tengok sino. Nok apo? Ngeno, eh? Mai ngeno. Ha, tok make napa dio. Oh, gedebe. Ni dok Nabi tengok pak, puk. Dio turun. Nabi reti kato Umar doh patoh doh. Tok tete mato doh. Lawe mato tok gok doh. Nabi bangun. Nabi tanyo, "Ma bika ya Umar?" Apo kijo Umar mari ni? Umar kato geno, "Ya Muhammad, aku nok masuk ugamo mu." Tengangoh habih sahabat duk pege pede. Tok hera dio. Demo duk pege pede lagu ni tok hera masuk nyok, nyok, nyok. Duk dape Nabi kito. Duk dape Nabi kito samo-samo diri. Nabi diri, dio diri, dape ni. Dio kato, "Muhammad, aku nok masuk ugamo mu, Muhammad." Nabi kato geno, "Umar, kalu mu nok masuk sungguh, mu ucapke duo kelimoh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Gaing, peluk duo ore tu. Pede atah belake. Sahabat lagu ni. Ha. Tengangu mulut. Dengar ucape Umar saat ni duo kelimoh syahadah. Peluk nge Nabi kito, teriok Saidina Umar. Teriok. Teriok, Umar teriok. Ore tak biaso tengok Umar teriok. Teriok Allah. Singo Mekoh. Singo Mekoh Umar ni. Ore gela singo. Rima Mekoh. Allahu Akbar. Teriok, duk peluk. Duk peluk nge Nabi kito. Nabi pun peluk, dio pun peluk. Teriok, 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 teriok. Tubik air mato ceruk, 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 ceruk. Sehinggo Nabi kato, "Umar, pade lah, mu teriok wak apo gitu lalu?" He Umar teriok, "Ya Rasulullah, mu maah lah kak ku. Mu redo lah kak ku. Mu halal lah kak ku. Apo Umar, aku tak pernoh wak menyakiti pado mung Umar. Aku tak pernoh menyakiti pado mung Umar." Umar kato geno, "Ya Rasulullah, berapo kali aku asoh pede, niat tunggu jale nok bunuh mung, ya Rasulullah." Dio mengaku pado Nabi kito. Berapo kali dio asoh pede, tunggu jale nok bunuh Nabi kito, tapi Tuhe tak izin. Halal lah kak ku, redo lah kak ku, jange ambik lah saloh ku. Kalu ku bunuh mu gitu Muhammad, aku masuk nerako tak tubik-tubik doh aku ni. Tu royak teriok Saidina Umar hari dio masuk Isle. Tu hari masuk Isle, tak seko seko buk. Tak seko-seko kato. Bilo dengar berito ni kepado Abu Jahal, Abu Jahal tak sir dengar. Ore tanyo, "Hei Abu Jahal, Umar masuk ugamo Muhammad doh." Heh. Tak sir dengar dio. Bongoh. Tak sir dengar. Kerano saing dio baik. Umar ni, tibo-tibo nyo masuk lah ugamo Nabi kito. Tu hari Isle Saidina Umar. Allahu Akbar. Tengok tu. Ayat suroh Toha. Limo ayat suroh Toha nok royak tu. Puok kito kelik wak amal belako male ni nok royak tu. Besar khasiat dio. Gapo weh? Iaitu untuk nok pelembutke hati-hati ore kerah. Nok pelembutke degil-degil yang ado pado diri manusio. Tak kiro anok kito ko, tok laki kito ko, bini kito ko, hok mano kerah hati, bacolah suroh Toha limo ayat. Siuk di dale air wi yo minum. Ingat male ni ambo royak. Lebih-lebih lagi anok kito hok degil, anok kito. Hok duk royak tok lah, tak reti dengar lah, tak reti kato lah, sore ni kok. Oh, serabut lah. Baco. Bismillahirrahmanirrahim. Taha, ma anzalna alaikal Qur'ana litasyqa, illa tazkiratan liman yakhsha, tanzilan mimman khalaqal arda was samawatil ula, ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Tidak, siuk dah tidak. Kalu bini hok baso behi ngepek, tak ngepek lah. Tok laki baso sepak bini, tak sepak lah. Ha ni ingat molek ni deh. Ha, moci-moci kalu ado tok laki baso gasing, behi terja bini, biaso sepak lah getoh. Bini teriok lah. Terlupo pisau motong, sepak bini. Ha tu. Kelik mari molek, baco senyak-senyak rumoh. Buh dale, buh dale tujing. Baco. Moleknyo bacolah suroh Fatihah sekali. Bismillahirrahmanirrahim, baco Fatihah sekali, baco dio tigo kali, siuk lah ni. Fu, siuk, fu, fu. Tigo kali baco. Insya Allah. Ha, tok laki hok pongoh-pongoh, tak ado, tak ado, tak ado. Baik. Alah, mek mu tak gi nak ko? Ha, ambik duit ni, gi nak tu. Oh, somo-somo pahit lah noh gitu. Tidak. Ngak keno, keno Toha doh. Ha ni ambo royak. Tak kiro lah. Tak kiro. Nok pelembutke hati ore yang kerah. Ni ambo royak sungguh ni. Ni nok royak. Dale tafsir dio royak ni. Kelebihe suroh Toha ni limo ayat. Sebab limo ayat ni ialah sebab-sebab Saidina Umar masuk Isle. Jadi Saidina Umar bilo dio baco suroh Toha, dio tengok suroh Toha ni limo ayat ni, hati dio hok kerah jadi lembut habis. Sapa masuk Isle, hati Saidina Umar supo batu doh. Supo batu doh. Nok royak tu Saidina Umar tak sapo dio seko kato nok masuk Isle. Ha, sebab tulah. Lebih-lebih lagi anok kito hok degil. Anok kito hok degil, anok kito hok degil. Bacolah. Atau apo, tok laki, bini baso kerah. Allah, mek mu ni baso kerah, pedas sungguh. Allah, dio royak kapo mu bilang ngepek lah. Oh, doh yo mengepek, tak ado hari suruh dulu lah. Dah pukul 7 sudoh pukul 11. Perok perek, perok perek, perok perek, sepoh uje biar boh doh. Ha, tidak. Ha, tu. Ha, mek mu minum air sini adik. Aku baca Toha doh ni. Ini pun ala kak, ala wemu. Toha menah. Pada tak ado gapo kali. Ha, lah minum ha. Kak, kak, kak. Tak ado doh ngepek, berhenti ngepek. Baik lalu doh. Ha ni nok royak. Kito noknyo anok-anok kito doh hari ni, banyok anok kito hari ni. Ha tu panggil surah Toha. So lagi Suratul Fathi. Ha, hok tu nok apo? Hok tu nok jadi buko hati. Nok buko hati. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratam mustaqima. Sapa sekat tu. Bacolah tigo kali. Baco Fatihah sekali, baco tigo kali. Siuk lah air untuk menjadi menereh hati. Anok kito hok benok-benok tu, Tuhe bukoke pitu hati dio, wi napok ngaji, nok royak tu. Ha ni duo.